show you what I'm feeling. I wanna open up my heart. I wanna tell you what I'm feeling, baby. I wanna open up my heart. ¿Qué tal? ¿Cómo están, muchachos? Estamos en el Hotel Casa Campos. Hoy día por primera vez en Colán estamos presentando el primer evento con un campeonato Car Audio Tuning. Vamos, sigue. Bienvenidos a Colán. Casa de Campos, ya lo sabes. Guayaquil, mira, imagínate, tenemos una video de Guayaquil en Perú. Una excelente estadía aquí, nos recibieron con las manos abiertas en Perú, aquí en Casa Campos. I wanna show you what I'm feeling.